Kekelengen Tuhan, enggo ka kita seh ku bas tahun si mbaru, 2025, bengket ka kita ku Pekan Penatalayanen. Jadi, bahan si isikapken gerejanta untuk wari si pemena ibuat i bas kitab 2 Korinti 5 ayat 16 seh 19. 2 Korinti 5, 16 seh 19, bagenda katana, "Dage genduari, pengerganta nandangi sekalak manusia, lanai bo rikutken pertimbangen manusia. Aminna gia nai pengerganta nandangi Kristus e rikutken pertimbangen manusia, tapi genduari lanai bage sibahan. Adi kalak ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru. Si malai enggo lepas, janah nehenlah, si mbaru enggo reh. Kerina si enda Dibata erbahanca, maka arah Kristus, kita si gelgel nari ermusuhen ras Ia, enggo ibahanNa jadi temanNa. Janah man kami iberekenNa dahin guna njadiken musuhNa jadi temanNa. Alu kata si deban, Dibata enggo nai reh i bas Kristus, enggo ijadikenNa manusia jadi teman Dibata. Dibata la mperkiraken kelepaken manusia, janah man kalak si enggo iendeskenNa berita perdamen e." Terjeng enda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema e me kap, Dibata njadiken manusia jadi temanNa. Jadi enda ikawitken ku tema umum, ya. Untuk lebih memahami tema umum, ibahanna, ipilahna, atau ibagina jadi si pemena menurut aku, gelah ngasup erdame, e me kap, ntah ngasup erbahan perdamen, ya, ngasup erbahan perdamen, palasna kal, e me kap, kita enggo menyadari bahwa kita enda enggo teman Dibata. Si situhuna labo metunggung, ya, labo metunggung. Jadi, kita teman Dibata, ya, taunya kita siapa, bage maksudku, tahu kita, kita siapa. Jadi, palas si pemena memang si harus sipahami, maka ngasup ntah pe nggit. Kadang-kadang bukan ngasup, ya, soal nggit nge. Maka nggit kita erban perdamen, maka ngasup kita erban perdamen, menyadari bahwa kita enda teman Dibata, gitu ya. Kita teman Dibata. Bagi judul perikopta enda, erdame ras Dibata arah Kristus. Jadi, kekelengen Tuhan, inilah palas menurutku si pertama si harus enggo sipahami ras meresap ku pusuhta, maka kita enggo iangkatlah, kataken gelarna, ya, iangkat relasita, kualitas relasi. Kadang kita kan dibilang anak Dibata. Ini kualitasnya sudah kualitas sahabat atau kualitas pertemanan. Hebat ini. Kita teman Dibata. Oh, Dibata, Kam temanku. Ini kan kualitas yang luar biasa ini, relasi antara manusia dengan Allah. Nah, kekelengen Tuhan, sebagai bukti, ikataken Rasul Paulus arah 2 Korinti enda, kita teman Dibata, gambarenna e me kap ikatakenna, arah Yesus Kristus reh ku doni enda. Jadi, kerehen Yesus ku doni enda bukan sebatas ideologi-ideologi begitu saja, lang. Reh ku doni enda nadingken kinirajan Surga, nggeluh ersada manusia. Ya, sudah pasti ini karena adanya relasi yang menurut Allah, ya. Menurut Allah, kita ini sahabat, temanna. Temanna. E maka reh Ia ku doni enda. Dia datang ke dunia ini mengunjungi manusia, hidup bersama manusia. Ini kan karena adanya proses kedekatan ini baru bisa begini. Kedekatan karena kasih Allah kepada manusia. Ma e nge akapndu si erbanca maka enggo banci jadi bagenda. E maka katakenna erdamai arah Yesus Kristus. Memang perdamen awal, ya, perdamenlah diawalinya ini kan, karena di awal kita tahu manusia diciptakan itu segambar dengan Allah. Manusia diberi mandat menguasai bumi. Manusia dijadikan wakil Allah di bumi. Manusia berdosa, jatuh ke dalam dosa. Nah, di dalam kejatuhan manusia itu ke dalam dosa, dah kam melala rancangan Tuhan si ilakoken Tuhan guna ngangkat manusia i bas dosa nari. Si terakhir, begitu banyak rancangan Tuhan, begitu banyak yang Tuhan lakukan. Si terakhir enda si menunjukkan hal si luar biasa adalah Dia sendiri di dalam Yesus Kristus datang menemui kita, hidup bersama kita. E maka ikatakenna, arah Kristus kita iperdameken ras Tuhan. Dua kali disebutkan Paulus di sini, ayat 18, 19. Ijadikenna kita temanna dua kali. Itu hebat itu. Itu penegasan yang luar biasa. Janah situhuna, sieteh maka adi arah pengkebetta, mesera nge jadi bagela. Adi arah beluh-beluhta muat ukur Dibata, kukira meseralah. Bukan karena itu, tapi karena Allah mau memang menjadikan kita yang sebelumnya musuh, bukan hanya berdamai. Itu kan naik satu level ya. Musuh menjadi erdamai, atasnya menjadi teman. Sebab bas kalak Karo dah kam lit kakap ken mon-mon. Ya, lanai berubat, tapi la meriah bage, la bage relasi si ibangun Tuhan ras manusia. Nai ermusuhen erkiteken pelanggaran, reh Dibata totalitas menjadikan kita menjadi temannya, sahabatnya bage. Dibata menjadikan kita sahabat, jadi Dia tidak memperkirakan semuanya. Janah adi Tuhan, adi enggo teman ningen, teman ngenca tehsa bage. Teman ngenca tehsa. E kap makana i bas Mazmur, i bas Jesaya, bas ogenta enda, amin misar pe deleng-deleng keleng ateku, la misar ras kam nina. Adi Tuhan dah kam, adi enggo teman-teman. Manusia nge si melala menusuk dari belakang. Teman memang, tapi ukurkenna ka kita bage. Adi Dibata lang, keleng ateku man bandu, la pernah pudar, la pernah miser, aminna pe gunung-gunung beranjak nina. Dah kam, em adi Dibata enggo jadiken kita teman, Dia tidak pernah memperhitungkan semua pelanggaran kita bage. Sirasaken nge e bage maksudna. Sirasaken nge. Sadar nge kita, kita teman Dibata, gitu. Siyakini gitu. Tambah nge keriahenta, kan banyak reflektif ini untuk penyadaran bahwa kita ini sudah teman Dibata. E maka kalak si enggo erteman, ntah enggo kompak ras Dibata, situhuna dia punya indikasi hidup, ya. Lit tanda-tanda kegeluhen, tandana ia enggo menyadari. Jangan bilang Allah tidak membuat kita menjadi teman. Allah membuat kita menjadi temannya. Ula sikataken lang. Allah sudah membuat kita jadi temannya. Maka aturna kita si ngaloken pertemanen enda, ya bagi kalak si enggo, apalah, si enggo menjalin hubungan pertemanan. Ya, adi nai ningen erteman-teman bagelah. Dah kam enggo lit indikasi ada sukacita kan? Ada, ya, adi anak si nguda-nguda anak perana, adi denga ia jadian bage gelarna, ia aturna, ya nggak tahulah ya, gua nari bas ukur enda riahna bage. E maka nina, aturna nina, adi enggo kita teman Dibata, pertimbangenta atau penilaianta nandangi kalak si deban lanai erpalasken pertimbangen manusia. Aturna, Cara pikirta menilai orang itu tidak lagi menurut standar manusia bage. Lanai, ya, lanai murah kita menilai orang A, B, C bage lang. Lanai murah kita menyimpulkan karakter orang ia bage gitu. Enggak, pertimbangan kita nina seperti pertimbangan Tuhan kepada kita. Tuhan mempertimbangkan kita yang positif saja bage. Me bage maka ngasup Ia ijadiken erteman ras kita. Dia pertimbangkan kita sebagai anak yang baik bage. Em pertimbangan manusia bedana ras pertimbangan Dibata. Kita sitik sajalah bagi ukurta, minter sisimpulken, "Oh, ini gini," bage. Minter aturna lanai bage. Pertimbangan atau analisa kita tentang sesuatu, tentang seseorang, lanai standar manusia. Bage oratna. Jadi cara pikirta enggo surgawi lah. Setidaknya sudah terangkat satu level. Enggo terangkat. Lanai bagi si secara umum. Si pemena indikasina. Tandana kita teman Dibata. Makana si peduaken. Nina bagi pengakun Paulus bage ka min. Man kami enggo leben ibereken dahin njadiken musuhna jadi temanna. Kalau kita sudah merasakan enaknya berteman dengan Tuhan, mari kita menjadikan orang-orang yang tidak dekat dengan Tuhan atau dalam tanda petik bermusuhan dengan Tuhan menjadi bersahabat dengan Tuhan. Itu panggilan kita. Kalau kita sudah merasakan betapa baiknya Tuhan itu, ketika ada pertemanan, mari kita bawa orang. Me bage nina ndai. Ini indikasi. Ya, indikasi bahwa kita teman Dibata. Jadi, i ja pe Dibata e sicakapken, Dibata sicakapken bage. Kita rangkul orang supaya sama seperti kita menjadi teman Tuhan. Bage ia ikatakenna. Nah, itulah teman Dibata e ras indikasi hidup e, enda nuduhkenca maka kita tinepa si mbaru. Adanya keterbebanan kita membuat orang lain dekat dengan Tuhan, em tandana kita teman Dibata, bage. Bagi kalak si apalah, entah sembuh dari sakit karena seorang dokter. Ya kan, kalau kita sayang sama orang yang sakit, yang sama seperti kita, pasti kita perkenalkan ke dokter itu, bage ka ras Tuhan pe. Adi enggo malem ateta ras Tuhan, mari kita bawa banyak. Itulah tanda-tanda tinepa si mbaru. Adi katakenna, enda bulan tahun baru enda enggo kuidah ia ku gereja, langa tentu tinepa si mbaru. Atau enggo kuidah ia berubah, langa tentu. Perubahan seseorang kalau tidak mendasar dari hati, agak susah. Itu akan nampak seiring berjalan waktu. Bage ia. Bagem wari si pemena enda turang senina. Ditata kita, disadarkan hati ini, supaya kita paham bahwa kita sudah dijadikan jadi teman Dibata. Ulanai kita menusuk dari belakang. Mari kita, ya, kita wujudkan atau kita tunjukkan bagi orang lain bahwa kita adalah sahabat Kristus, sahabat-sahabat Tuhan. Tuhan memberkati kita kerina. Bujur.